Tönnið þarna, finnir þú spaktaði? Daði er ekki mikill bóndi, en jú, hann alveg hjálpar til og eitthvað svona, hálffúll, reyndar yfirleitt. Hann var fínn í grænmyndinu í vor, en svona með kýtnar og eitthvað, það hann alveg. Hann veist þetta bara fárúlegt, hann skil, hann bara hefur engan sens eða tilfinningu fyrir kúm. Nei, hann verður, Daði er ekki mikill bóndi, hann verður ekki mikill bóndi aldrei. Hún finnst gaman dýrum samt, sko, kannski meira svona hundum og köttum. Ég sé hann ekki fyrir mig við bústörf. Nei. Hann svona meira hljóðbóndi bara, held ég. Ég hef ekki fundið minn innri bónda ennþá, sko. Árný er töluvert meira þar, heldur en ég. Við Daði búum í Berlín og erum búin að búa þar í 6 ár. Mér finnst mjög gott að koma til Íslands og einmitt vera í sveitinni og ég hleði mín batterí mikið hér. Þegar þau eru hérna, þá búa þau hérna hjá okkur í Norðurgarði og síðan hjá foreldrum Daða í Vörðuholti. Þannig þau eru svona 50-50 eiginlega hérna. Já, það eru 25 mínútur fyrir cirka í akstri á milli hinna núna. Þannig að það er náttúrulega örstutt í sjálfu sér. Við erum sem farið í bæinn. Núna? Já, og eftir. Og þurfum að gefa Felix einhverja gjöf fyrir þetta matabóð. Er matabóð hjá hefur honum? Já. Krossakjöld? Eina fötta hrossakjöti. Það er enda mjög gott. Það er svolítið mikið. Það er svolítið mikið. Hann borðar ekki hrossakjöti. Jú, heldur hann borð ekki hrossakjöti. Það er stórt dagur í dag. Við erum að fara til Reykjavíkur. En það er alltaf þannig, þegar maður gerir sér ferð í bæinn, þá skipum við leikumaður daginn vel. Og gerir sér mest á einum degi. Og sko í kvöld erum við að fara í þetta matabóð til Felix og Baldurs. Þeir bjóða víst alltaf svona Eurovision förum að fara sagt, og hittast heimi og þeim, hrista hópinn svona saman. Og það er víst hefð fyrir því að koma með einhverja gjöf. Kannski alltaf leið að taka eitthvað blóm líka. Blóm? Blóm? Hvað er það að finna þau? Hóstrásinn búðið. Já, það er búðið. Það er bara róð að Og reynda líka að spá í peysu. Felix. Nála mynda Felix. Peysu, það er ekki fullt mikið. Nei, svona Nei, bara. Þú væri pínu Jó, þú ætlum að prjóna handanum peysu. Má ég fá að sá svona? Halló. Svo erum við hér. Þetta er uppáhalds stóll. Katarins á heimilinu, eftir að ég ákveða að koma hingað. Það er mjög næs að semja
í sveitinni, sko. Það er flott útsýni hérna út af eitthvað svona og með að við allan að stúdíóðum mitt í Berlín, þar sem ég horfði bara beint út á lestadeina, sko. Ég er rosa oft að þessu, að svona setja upp og taka aftur saman og setja það aftur upp. Því að ég er að nota flest þessi hljófæri í stúdíónu líka og þegar ég spila live, svo að í hver skipti sem ég er eitthvað að ferðast með hljófæri mín, þá er ég að taka þetta allt í sundur, sko. Ég get nú sagt eitthvað frá laginu, sko. Ég vil ekki alveg segja allt, en ég get sagt að það fjallar Hárný, sem er kona mín. Við erum búin að vera saman í 10 ár. Og það er svona svolítið grunnurinn að textanum. Við Daði kynnumst í Fjölbrautaskólanum á Selfossi. En svo erum við saman í söngleik sem að hét Gríshorror. En við verðum ekki par fyrir en 2 árum eftir það, held ég. Þetta var svona akkurat áður en maður fór að nota Messenger alveg í staðinn fyrir SMS. Þú veist, ég var ennþá að borga bara eitthvað 11 krónur eða eitthvað fyrir hvert skilaboð sem ég var að senda inn í. Svo að maður gæti alveg farið í gegnum 1000 kall á kvöldi bara til þess að segja eitthvað ekki neitt. Og svo fórum við á Hróarskeldu 2010 og þá allt einu einhvern veginn fattaði ég að maður er kannski eitthvað meira en vinur. Og ég kyssti hann fyrst. Hann má ekki taka það af mér. Hann var svo feiminn alltaf. Já, ég vil meina að þetta hafa verið svona sameiginlega ákvörðun. En ég kyssti hann líka, sko. Bara svona það sé á hreinu. Við kysstumst. Aurora, hún er dóttir okkar Daða. Hún er að verða 2 ára núna í apríl. En Aurora er bara mjög hress, rosa dugleg típa, sko. Mjög þakklát fyrir það. Hún er mjög gott svona fyrsta barn. Mér finnst mjög næs að vera pabbi. Ég hef mjög gaman af því og mér fannst ég bara tilbúin. Daði er svona stranga típan í uppeldinu. Þannig að hann er, ég er að leifa kannski aðeins meira og ég er líka bara einhvern veginn móður eðlið, held ég sé bara að heyra hana grenjandi þá maður fljótar hérst ég inn í, held ég. Ég held að við séum nú alveg sammála þannig séð með flest svona uppeldislega séð þótt að sé komið náttúrulega einhverjir, ekki beint ágreiningar eða svona mismunandi skoðanir, sko. Hárný er sennilega besta mamma sem ég veit um. Árný og Daði eru bara alveg fullkomnir foreldrar. Þau eru líka bara mjög samstillt í því sem þeir eru að gera. Og við hjálpum svo til, öfmyndar á afandi. Já, það reynum samt að skipta okkur ekki á mikið. Já, við gerum það ekki. Það eru þau sem stjórna og við bara hjálpum til og það erum gaman að því. Bare det ikke blive helt skævt i skuldrene, vi er nødt til at brænde hårene af den anden arm også. Daði sem krakki var afskaplega rólegur. Og ég kíkti einu svona, eða fékk fæðingarskýrsluna hans. Mm-hmm. Og þá stóð á henni fæddur drengur, þreyttur og slappur. Og hann var bara svolítið svoljast til að byrja með. Hann teiknaði öllum stundum. Já. Ætlaði að vera teiknari, sko. Hann ætlaði að fara að vinna hjá Disney. Hann var draumurinn að komast í það. Daði hefur alltaf verið all in í öllu sem hann hefur gert. Það var sama hvað það var, sko. Og þá sérstaklega náttúrulega í tónlistinni og í svona sköpun. Hann var mjög fljótlega farinn að sýndi tendensa til þess að skapa. Hjá honum byrjar tónlistin bara í vöggu nánast, sko. Hann hlustar, maður fann kannski bara að hann hafði þetta svolítið í sér og leitaði alltaf eftir hljóðfærum. Hæfilegana vantar hann ekki, veit ég. Og vinnusemin, hann er mjög vinnusamur. Alltaf að, það þarf eiginlega frekar að stoppa af heldur en hitt, sko. Daði hefur mikla ástríðu fyrir því sem hann er að gera. Ég held að það lýsi því best. Og hann er eiginlega bara svona, held ég, stundum á einhverju rofi með þetta. Því hann alveg, sko, svona verkefni heldtakan alveg.
sem að getur verið þreytandi fyrir mig af því hann hugsar ekki neitt annað. Hann sko myndi ekki borða og ekki sofa ef að ég myndi ekki bara rífa hann úr verkefnunum á þeim tíma. Maður getur fest rosa mikið í því að pæla í hvaða projektum ég er að gera og eitthvað svona. Ég er að reyna að vera eins mikið á staðanum og ég get þegar ég er á staðanum. Ég í rauninni ákvað þannig séð ekkert beint að keppa í söngvakeppninni sjálfur. Ég ákvað það að senda inn lag en ætlaði aldrei að syngja það sjálfur. Í rauninni var ég ekkert mjög vongóður að lagið myndi komast í keppnina. En svo þegar það kemst í keppnina þá reyni ég að fá félaga minn söngvarinn í Retrobot til þess að syngja það. En þegar ég stakk upp á það að Páll Óskar myndi kannski syngja það, þá hló Rúf bara að mér. Og Rúf var aðeins búið að pressa mig að syngja þetta sjálfur en ég ætlaði sko, ekkert eitthvað að fara í söngakeppnina. Sko. Ég bjó í Berlín og var svona töffari. Sko. Þegar ég er búinn að ákveða að syngja lagið sjálfur þá fer ég með að beint í Jóa sem er í Gagnamagninu. Og við förum að brainstorma hvað mikið sens fyrir mig að gera í þessari keppni einhvern veginn. Maður má vera með 6 manns á sviðinu í Eurovision svo að sjálfsögðu viljum við fylla upp í það. Og okkur datt í huga út af því að í Eurovision þá þarf maður ekki að kunna á hljóðfæri. Að þá gæti ég alveg eins verið með. Þá kom líka Árný bara, okkur má ég ekki líka að það bara vera með. Og þá stakk ég líka upp á hérna, steppa á því að við vissum að hann væri fyndinn en kynni ekkert á hljóðfæri, hann gæti líka verið með. Ég er ekki tónlistamaður, ég er ekki dansari. Ég er að vera alveg hreinskilinn, frekar taktlaus. Þú hérna, þú ert með eitthvað söngkona, viltu vera með í bakgrunn í Eurovision? Og ég var bara eitthvað, ha? Þannig að ég svara bara eitthvað, já, peppi það, þú veist. Gátt að vera með Daða og svona. Fjallt veist að hann verið að grínast og skildi ekki alveg okkur en hann vildi hafa litlu systur sína með sér. Þegar hver vill hafa litlu systur sína með sér í einhverju og ég fekk að vera með. En já, ég, Árný og Stebbi, við erum bara rosalega venjulegt fólk sem kann ekki neitt, sko. En við höfum lært núna að koma fram að sjónvarpi og dilla okkur. Ég er alltaf eitthvað að brjóta einhverja Euro-ímynd hjá fólki eftir þegar ég segi þetta bara að Lordi hafi ekki verið að spila á hljóðfæri sín í alvörinni. Eða þeir voru að spila á þeim, það heyrðist ekki tíðum. Svo við ákveðum að leika okkur svolítið með það og bjögum til okkar ein hljóðfæri. Og svo náttúrulega kom þetta upp hérna sem með hljóðfærasmiðin og allt þessi undirbúningur sem kom svolítið hérna inn á heimilið hjá okkur. Það var náttúrulega mjög gaman að taka þátt í því. Já, ég er reynt undum að segja þetta sé úr flóki. Það er yfirleitt neini, þetta er alveg hægt. Og þá er yfirleitt klára við okkur út af því einhvern veginn. Ég kom voða lítið að þessu, en ef að svona hjálpaðum að bora þessi göt og svona, já, þá var kannski að festa þessi ljós hérna og við tókum það sem hendi næst sem var bjórkassi, rúta. Það er rauninni sem afmarkaði þessa stærð hérna, það er rúta. Þau smíðið þetta náttúrulega, en ég svona setti einn og einn nagla í. Já. Svo smíða ekki hérna engin. Svona við getum verið alveg í hálfan dag að reyna að finna út úr ykkur og svo kemur hann nú hálftíma setna, það var bara búið að smíða það, sko. Þannig að þetta er alltaf bara að fengi hérna og þar og úr ruslinu eða því sem næst, sko. Gamalt parkett og hátalari og svona. Þetta er náttúrulega bara hérna, þetta er ekki kaffi, 1 kíló. Þetta er náttúrulega gamli hátalari og gamla græjur sem við erum búið að rífa í sundur og það kom alltaf fullt af fínum tökum. Þetta er nú til dæmis plastefni, svona motta sem við notuð á sökkul og íbúðarhúsum. Þetta er til dæmis brúsi af þvottarefni sem er hérna á fjósinu. Við ætlum að nota hennar hátalara. Hugmyndin er að prjóna á þessa brynju hérna. Ég myndi algjörlega að segja að það sé mikilvæg partur á Gagnamagninu. Sko. Það eru mjög margir svona utanaðkomandi faktorar sem skipta miklu máli í þessu. Sko. Þetta er ekki bara við sex þótt þetta við séum að gera mest. Ég get ekki ímyndað mig hvað er alltaf að hafa þetta. Sko. Ég held að hélt á hausinn hans væri hér. Sko. Þetta átti að vera grín í eitt skipti og síðan þegar við varum búin að keppa í forkeppninni, í söngukeppninni, það getum við bara glemt þessu, myndum bara muni eftir þessu sem svona síða dæmi og svo væri maður að gera eitthvað annað, sko. En svo var þetta bara aðeins meira heldur en við höfum búið sér, sko. Við byggumst ekki við neinu, enginn spáð okkur í neinum góðum árangri. Fólk sagði að þetta væri skemmtlegt lag, en þú veist, enginn vinnur. Og hvað gerist? Við komumst í úrslitaþáttinn. Það er Daði, hvað með það?
Við erum komin í þann pakka, við erum farin úr því að vera í þessu svolítið bara upp á grími og hafa gaman í því að skila til RÚF hérna vegabréfs hérna númerum og taka fram hvaða hótelherbergi við viljum vera á ef skeið kynni að við myndum sigra. Þetta var, já, svolítið skrítið hvað við komist langt áfram en ég var samtalið, ég hafði svona vonir fyrir þessu út því þetta var alveg gott lag og þú veist, ég, já, mér finnst þetta mjög skemmtilegt. Markmið 2017 var í rauninni bara að hafa gaman og reyna að gera þetta eins skemmtilegt fyrir áhörundur og hægt var. En svo var þetta líka bara að vera saman og að kynnast öllum sem krökkum sem eru í kringum þetta og fá að upplifa svona eitthvað svolítið stærra. Fyrsta sem ég hugsaði þegar ég sá Daða bara, vá, hvað er þetta? Þetta var eitthvað svo allt öðruvísi heldur en maður hafi séð áður. Þarna kemur bara einhver gaur, þú veist, bara einhvern veginn beint úr sveitinni á Suðurlandi, rúmir 2 metrar á hæð og bara, halló, ég ætla að vera með Eurovision og maður var alveg bara, já, veistu, ég er til í að leifa að vera með Eurovision. Ég er bara til í að leifa þær að koma inn í þessa veröld og taka þetta og það var alveg ljóst þá, 2017, þó að hann hafi ekki borið sigur á bítum og hann ætti eftir að koma aftur. Alveg fyrstu viðbrögðin var athyglisvert, sniðugt, já, ok. Þetta er svona nördapopp, auðvitað að segja. Það er ekki venjuleg hljóðfæri og ef það er venjuleg hljóðfæri þá er hann búinn að spila allt inn og sampla. Og þetta fannst manni vera einhvern veginn nýtt og öðruvísi og hann er náttúrulega bara skapaði sér á fyrstu sekúndunum sitt sound, þarna 2017. Ég var í miklum erfiðleikum í þessari kemna því ég fílaði svölulagið alveg mjög vel. En ég fór að fíla Daða meir og meira eftir sem leið á. Þannig þetta voru alveg hnífjaft að nöndi restina, sko. Við bjuggumst í rauninni ekki við neinu af 2017. Þegar lögin komu öll út þá var bara svolítið einhljóma bara svala. Það var ekki talað um neitt annan heldur en hana. Við vissum það alveg fyrirfram að hún væri pottétt að fara að vinna þetta og bjuggumst ekki við neinu af okkur því að það var enginn að tala um lagið eða neitt. Þetta var svo mikið bull. En hérna, Svala, náttúrulega rústa þessu. Við áttum ekki séns. Það er Svala! Þegar þetta er tilkynnt og við erum allir við hliðin á Svölu, þá máli sjá svona léttir af því við vorum ekki tilbúin að fara þá. En Gagnamagnið átti aldrei að verða neitt eitthvað þeng, sko. Daði er tónlistamaðurinn, en Gagnamagnið er síðan bara svona sjónvarsatriði í rauninni. Þetta var til þess að Daði næra að byrja að vinna sem tónlistamaður, sem var hans draumur, og það að fá að taka þátt í því að aðstoða vinur minn við þetta, að ná þessum draumi, það er bara forréttindi og ég er alltaf mjög þakklátt Daða að hafa beðið mig að vera með í þessu og leyfa mér að taka þátt í þessu ævintýri. Þú ert með veskið þitt. Ég með veskið. Og töskuna? Töskuna. Ertu með tölvuna í töskunni? Ég með tölvuna í töskunni. Þetta er þá góm. Já. Við ætlum að hitta David og fara í Það er tölvuleikinn. Það voru svona rúllandi nótur sem maður þurfti að passa sig á, sko, svona feilnóturnar. Sko. Ég var að fara á bjarga Gagnamagninu. Við í Gagnamagninu erum að gera tölvuleik sem að verður farsíma tölvuleikur, svona 2D platformer tölvuleikur, eins og Mario og þannig. Og David er sem sagt okkar aðal tölvuleikjaforritari. Hello. Þetta hefur verið draumur hjá okkur Daða að gera þennan tölvuleik og okkur fannst Gagnamagnið bjóða svo vel upp á þetta þennan möguleika að gera fyrir svona 80s retro tölvuleik
og svo að við gátum einhvern veginn ekki látið þetta fram hjá okkur fara og þetta verður bara svo skemmtilegt einhvern veginn bara um leið og við vissum að við værum að fara í Eurovision þá ákveðum við að fara all in. Ég ætla ekki alveg að segja frá sögunni kannski en Gagnamagnið er aðal persónunnar og við erum að berjast geimur. Maður getur komið inn á hugmynd og síðan bara daginn eftir þá er þið bara búnir að útfæra hana svo þessi leikur verður miklu stærri heldur en að ég gat ímyndað mér það. Ætluðum að hafa bara eitthvað smá en þess til að verða. Þetta verður næs. All the time. But I'm trying to work, so we're cutting it tomorrow. Baby, I can't wait to know. Ár 2020 þá leitum við til nokkra til að taka þátt og Daði var einn af þeim vegna bara góðs gengis í fyrri keppni og hann var búinn að skapa sér sess á Íslandi í tónlistarsenunni. Aðeins held ég byrjar að þreyja fyrir sér fyrir utan og við vissum bara að myndi gera eitthvað gott. Fyrstu viðbrögðin því ég heyrði hérna Think About Things er á já, þú veist, þetta er bara sama lagið aftur, eða, veist, þetta er bara one trick pony, sko, þetta er bara þreytt, sko. En síðan heldur maður áfram að hlusta. Og þetta er þetta frábært lag, virkilega vel samið og bara í þessum Daði og Gagnamagnið stíl. Það var aldrei spurning með mig allan að ef ég væri að fara aftur í söngkeppnina þá væri Gagnamagnið að fara að koma með mér. Það var svona, við vorum eiginlega bara komin svona til þess að komast áfram og vinna, sko. Baby, I can't wait to know. What do you think about things, believe it? I will always be there so you can't tell me anything and I'll listen. Þú veist, ef það myndi ekkert gerast, þá verður það samt líka bara glans og gaman. Daði sagði ég alltaf í viðtölum fyrir söngvakeppnina annan væri að taka allir þess að vinna Eurovision. Mér rauninni bjuggumst aldrei við að það lag myndi vera jafn vinsælt og það er. En við vissum að við gætum alveg áttum góða séns á að vinna söngvakeppnina alltaf. Við vorum bónguð og við líka lögðum allt í þetta, bara þetta var þetta vídeó sem við gerðum, það var alveg okkar sem voru það á þeim tíma en við ákvaðum að það væri áhætta sem maður myndi borga sig. Við náum að sigra í þessari keppni og að sigra atvinnu tónlistumenn í svona tónlistakeppni það var mjög súrrealíst og hérna. Sigurvegari söngvakeppninar 2000 Ég bara vissi ekki hvar ég var, sko. Ég bara algjörlega blakkaði út og já, það var yndislegt, yndislegt moment. Daði og Gagnamagnið, Think About Things! Að vera og heyra að maður hafi unnið eitthvað og allir að klappa fyrir manni og upp á einhvern veginn svölum og svo þarf maður að leipa niður í gegnum allt. Miðjan febrúar kemur út vídeoið, ef ég maður rétt og einhverju fimm dögum seinni eða eitthvað þá póstar Hollywood-leikarinn Russell Crowe myndbandinu og við lagið á Twitter síðan hjá sér og þá svona fer einhver snjóboltastað sem engan hafði órað fyrir nokkrum tíma. Kjölfarið eru alls konar Hollywood-stjörnur sem að taka þetta upp og það verður dansað á TikTok og við sjáum bara allar tölur hækka gífurlega, fylgjendurnir jukust þúsundir á dag hann úr tímabili og þetta var ansi mikið. Þegar ég sé hérna vídeoið frá Jennifer Garner, það var í rauninni svolítið surrealist moment út af því að það var, man ekki hvort að vera sunnudeginum eða mánudeginum eftir að Eurovision keppnin hefði verið haldin. Og þá var ég að spila í Philharmoni í óperuhúsinu í Hamburg. Og síðan bara daginn eftir það þá kemur þetta vídeó frá henni og ég sé fullt af greinum að skrifa um þetta og allt vera staðið einhvern veginn, fullt af fólki að læka á Instagram og eitthvað svona. Fyrsta sem ég hugsaði var bara, getur þetta beðið bara í tvo daga, bara smá breik, sko. Út af því að þarna var þetta búið að vera svolítið mikið. Sko. Það sem vann líka svolítið með þessu var að fólk var rosalega mikið heima og gat verið að taka fjölskylduna með sér í eitthvað svona dansæði.
það sem gerir síðan í kjölfari er tónlistabransi tekur við sér og finnst þetta eðlilega mjög áhugavert. Og alls konar plötufyrirtæki, útgefendur, allra handa fyrirtæki innan bransans hafa samband og ég reyndi nú að taka þetta saman daginn. Allt þetta hafði ekki orðið, þetta voru eitthvað vel yfir 300 fyrirtæki sem að vildu vita meira. Og ég tók alla þessa fundi og spjallaði við allt þetta fólk en að endingu ákveðum við að semja sérst ekki við plötufyrirtæki eins og tíðkaðist alltaf. Heldur fyrirtæki sem að eigna sér ekkit í höfundréttinum eða upptökunum sínum eða artistin á allt sem að hann er að gera og stýri svolítið ferðinu sjálfur. Munurinn núna og þegar ég byrjaði að vinna við þetta 2017 er að núna get ég fengið laun fyrir listina mína en ekki bara fyrir svona framkomu. Ís og blóm, geggjað. Fullt af fínum blómum. Við erum að fara í matabóða. Ok. Hjá ákveðnum Felix Bergssyni. Við erum til í svona blómvönd sem er svona Felix Bergsson í blómvönd. Blómyndi. Óbaldur. Það er alveg nóg úrval til, sko. Mér finnst þetta allt mjög fínt. Já. Mér sko, ég er enda mjög hrifin af þessum hérna, því það er náttúrulega mikill litur í þeim. Já, þessi eru mjög falleg. Og svo er ég með líka, hérna, ótrúlega falleg okay, regnbogablóm. Þessi eru geggjuð. Þetta Eurovision party. Reyndar, sko. Og svo erum við líka, á ég líka svona fjólublátt sem er aðeins grófara. Það verður að vera eitt grófara fjólublátt. Einstakur bóndi, það nú fyrir þig, Daði. Það verður svona grín. Já. Og hvernig gengur? Er þetta alltaf smella saman? Já, lagið er svona alveg verið tilkvöld. Já, við vorum líka að semja dansinn daginn. Ok. Eða svona, fyrstu spor. Ætlaði að sýna mig fyrstu spor. Megum við sýna fyrsta spor? Ja, þú mátt endilega sýna fyrsta spor. Veit aðeins, hvað er fyrsta sporið? Eða sko, það er allavega, það er sko þessi. Já. Nema það kemur svona hratt líka. Þetta er verður svona alveg vísun í hina dansana. Ó nei, ég hef enga trú á því einhver verður vonsvikin. Heyri, svona, er þetta eitthvað sem ykkur líst á? Vil ég eitthvað meir í hann? Vil ég starri vönd meira? Sáttu við þetta svona? Ég seldur. Já, þetta er flott. All right. Djók, fyrst að klá. Við erum alveg að halda í þema, sko. Já. Ég meina það er líka það sem að fólk kaus. Já. Júra, þessum vöndum, já. Ég bara segi, gangi ykkur ótrúlega vel. Takk fyrir það. Takk fyrir þér. Ég beðið heilsa strákunum. Ég skilum því. Bye. Takk fyrir, bless. Bless. Söngvakeppni evrópskra sjónvarstöða sem átti að fara fram í maí hefur verið blásin af vegna koronaveirunnar. The escalating spread of the coronavirus throughout Europe makes it impossible for us to host a live event as planned. Evrópubúa fá ekki heldur að fylgjast með Eurovision þetta árið. Einmitt akkurat þegar okkur var spáð velgengni í keppninni klassískt. Og Júra hjartað er bara pínlítið brostið í dag. Já, þetta er fordæmalaust eins og svo margt annað þessa dagana og við látum okkur þá bara hlakka til Eurovision 2021. Þegar við fengum að vita að yrði ekki Eurovision, það var náttúrulega bara heimsfaraldur, þú veist. Við vorum eiginlega búin að sjá þetta fyrir, en þú veist, við byggumst kannski við að yrði eitthvað svona bara teip sem yrði sendt út eða eitthvað. En það var bara frekar leiðilegt að komast ekki út og fá ekki sömu upplifun og allir hinir keppendur hafa fengið, sko. Ég leyfi því sjálfur mér þá að taka einn dag í fílu þegar við komumst að því værum ekki að fara út. Þetta voru gríðarleg vonbrigði fyrst. Við í rauninni vissum það innst inni að það yrði ekkert úr þessu. Lagið var að fara rosa hratt upp á þessum tíma svo það var alls konar í gangi með lagið. Svo fyrir sjálfa mér var ég ekkert eitthvað allt og leiður yfir því þannig. Sko. Þetta var meira leiðilegt að geta ekki farið með Gagnamagninu og upplifa Eurovision. Við vorum búin að melta þessi vonbrigði, fara í gegnum það tilfinningaferli og svo fáum við fréttnar, þið fáum að taka þátt eftir alls saman. Það var auðvitað svolítið stór ákvörðun hvort að ætti að halda söngvakeppni eins og við hefum gert síðastliðin ár eða fá Daða til að koma aftur eftir þetta skrítna ár, það sem engin Eurovision-keppni var. Við vissum alltaf að við gætum aldrei haldið stóra keppni í ljósi aðstæðna. Það er svona, buðum við Daða að taka þátt aftur. Think About Things sló náttúrulega svo rækilega í gegn að við höfum ekki séð annað eins. Og við höfum séð Hattara og alls konar fólk fara áður og,
og þetta bara hefur aldrei verið jafn stórt eins og viðtökurnar við Think About Things. Og ekki bara það, heldur líka er sko Daði topp maður, góður strákur og gagnamagnið allt, bara almennilegt fólk, þannig að við erum ótrúlega ánægð með þessa ákvörðun. Mér finnst í rauninni að allir sem kepptu í áttu að keppa í fyrra hefðu átt að fá tækifæri til þess að fara aftur núna því að þeir eru búin að fara í gegnum keppnina og verðlaunin í söngvakeppninni er að fara í Eurovision. Það er staðnend að það ætti eiginlega að vera í sigurlaununum í söngvakeppninni að fólk fari ekki bara til útlanda til að keppa í keppninni heldur líka að koma að hingað í þetta partí til mín. Hæ. Ég hef heyrt að Felix gerir ljúffengan humar. Stóri bróður minn fór einu sinni í humarbótinas. Ég veit ekkert hvaðan Jói hefur það, ég sé eitthvað sérstaklega góður að gera humar en ég eld alltaf humar á jólum. Og svona þegar tækifæri eru til, það mjög einfalt en opbóslega gott, sko. Þannig að fjölskyldan biður alltaf um þetta frá mér, en það verður ekki í kvöld í miður. Ég veit ekkert hvort að Felix og Baldur séu góðir kokkar, en hérna, hlakka mikið til að sjá, sko, hvað við fáum borða, hvort það væri eitthvað frumlegt, eða hvort það verði eitthvað basic, kemur ljós. Já, í kvöld erum við að bjóða upp á lasagna, spínat lasagna og chili con carne. Og svo eru salöt og síðan er súkkulaðkaka með hérna rjóma og jarðaberjum eftirrétt. Er búinn? Já, ég mjög spenntur að fara inn í hús. Mhm. Felix Bergson er legend og ég mjög spenntur að kynnast honum betur í gegnum þetta ferli, sko. Ég sé Felix. Svo krúklega. Ekki sé hann. Finnst svolítið leiðilegt að við getum ekki farið í Eurovision partíin og allt svona með honum, sko. Ég held að það sé mjög gaman að fara í partí með Felix Bergson. Halló! Komið þið sæl og blessuð. Hórðu þið. Þessi er rosalegur. Við gerum þetta rosa. Þetta er þú, já. Oh my god! Nei! Þetta er æðið. Það er bara að segja skál. Hjartanlega velkomin og við tökum þetta. Já, sannlega. Skál. Skál. To see how you feel about me, 'cause I don't understand you. Já, þetta verður ekki neitt alveg þetta að minn. Þetta verður bara létt, ljúft og skemmtilegt. Yeah. Og Daði og Árni eru búin að leggja svo mikla vinnu í þetta allt saman. Bara ég dái svo að þeim að nenna þessu. Ég bara að segja það eins og það er, sko. Það er svolítið, þú bara svona kommúnista kosning. Heitir þetta ekki? Ég... Hvað heitir þetta? Þetta heitir eitthvað svona... Þetta var engin kosning. Nei, það var engin kosning. Þetta er eitthvað svona rússneist kosning eða eitthvað. Þú varst bara valinn. Við erum búin að rembast við að vinna þessa helvítis keppni. Lengi, búin að lenda tvisasinnum í hérna, öðru sæti. Þarna var í alvöru að vera að tala um að við myndum loksins taka þetta. Maður var þetta orðin æstur.